Tūtū mai ao pari karangaranga, Karanga te pō, karanga te ao, Karanga te rangi e tū iho nei te papa e takoto nei. Tāmau e te hiringa, tāmau e te horanga kia tauawhia rā te tupua e whakaata mai nei. Hono rā te ira tangata, ira atua whakahokia te ngaongao o te whatumanawa ki te kōpū o te whenua hei muramura toha ki te whai ao, ki te ao mārama. Māturituri whiti whakamaua kia tēina, tēina, haumi e, hui e, tāiki e. Nāu te hōhonutanga o tō kupu tapu e te Ariki e te Atua, tēnei rā te karanga ki a koe kia tukua mai tō kupu whakaora ki runga i tō tātou Kīngi a Tūheitia, me tōna whare kāhui ariki nui tonu, tae noa ki ngā mātāwaka o te motu, me ngā tinana e pāngia ana i te māuiuitanga, tae noa ki a tātou katoa i te rā nei. Kia piki te ora, piki te kaha, piki te māramatanga ki runga i a tātou katoa, Pai Mārire. Ka mihi ki ngā tini mate, ngā mate maha o te wā, ngā mate o te tau, o te marama, o te wiki, o nanahi, o tēnei rā. Rātou kua okioki, rātou kua mene ki te pō, moe mai, moe mai, moe mai rā. E ngā manu o te ao, e ngā manu o te pō, koutou kua tatu ki runga i te papa nekenekehanga a ō tātou tūpuna mātua. Nō reira haramai nau mai whakatau mai rā. Whakatau mai rā ki mua te tūpuna whare e tū nei. Kia tangihia, kia mihia, kia poroporoakitia ki runga i ō rātou taonga o te roimata me te hupe. Nō reira haramai, nau mai, whakatau mai rā. Takoto ana mai te marama i te pae me taraki te uri. Hei matau ārai ki te iwi whangaro i te pōuri. Apiti hono tātai hono, he kura tangihia he mamae aroha ki a koutou kua mene ki te pō. Nō reira moe mai, moe mai, moe mai rā. Apiti hono tātai hono tātou ngā kanihui ora o rātou mā, e mihi nei, e tangi nei, Anei ngā purapura pai o Waikare marae e mihi nei, e whakatau nei i te iti me te rahi. Nō reira e ngā waka, e ngā reo, e ngā mana, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.